love feels like drugs. Even good times get you high. Little bit lost, but it's alright. Even bright lights got a dark side. Este pequeño pueblo es uno de los puntos más famosos de la Costa Brava catalana, gracias a sus aguas cristalinas y a sus casas de colores blancos que están preciosos. Acompáñenme a recorrer este bello lugar. Soy Diego Perdomo y esto es un chamo de viaje desde Calella de Palafrugell. Feels like drugs. Even good nights get you high. Little bit wild, but it's alright. Even bright lights got a dark side. Even good love feels like drugs. Even good times get you high. Little bit lost, but it's alright. Even bright lights got a dark side. Rounding corners, high and low ones. Can't have one without the other. Jumping in the neon color. Muy buenos días, mi chamo, ya nos encontramos en la calle para ir a conocer una nueva localidad acá en Cataluña, que es Calella de Palafrugell, así que acompáñenme. Windows closed, but there's a door, that's how it always goes. Bueno, mi chamo, ya llegamos a Calella de Palafrugell. Nos vinimos con una empresa llamada Barcelife que nos hizo la excursión hasta acá. Pueden llegar en autobús desde Barcelona, sin embargo a veces es un poquito más conveniente hacer esto porque no hay tantos horarios. Y nada, fueron unas 2 horas hasta acá con una parada de media hora, así que está tampoco tan lejos y ya es hora de ir a recorrer este bello pueblo. Cuando llegamos a la calle del Castillo, una preciosa calle que tiene vistas al mar y una torre de vigilancia que está muy linda, y desde ahí empezamos una parte del camino de ronda que une Llafranc con Calella de Palafrugell. Oigan, mis chamos, aquí en Calella de Palafrugell van a tener varios caminos de ronda que tienen vistas espectaculares, tanto de esta bahía como de Llafranc. Y por aquí vamos a llegar al pueblo y buscar qué comer. You were burning like a summer in my heart till you found another northern star, following a lover right out of my ocean. And I was broken, but you know what they say, time's got a good way of healing. Calella de Palafrugell es un pequeño pueblo de playa que se encuentra muy cerca de Palafrugell, que es el pueblo principal de esta zona, y aquí van a encontrar varias playitas que están separadas por porciones de roca que están muy bonitas y que tienen aguas cristalinas. Estamos ahorita en agosto, así que están llenas de gente, pero si vienen quizás en otras temporadas las van a encontrar mucho más vacías. Yo vine en junio, les dejo por ahí el video que les hice de esta zona y la verdad estaba mucho más tranquila. What you do, I'm happier than ever, so much better without you, without you, without you, happier without you. Picking up the pieces of a dream, every little thing I. Calella de Palafrugell es un pueblo con una historia muy reciente, ya que realmente apareció como el puerto de Palafrugell y servía como sitio donde se cargaban los barcos que llevaban el corcho hasta otros lugares, aproximadamente en el siglo XVIII y siglo XIX. Y realmente perdió importancia cuando los barcos ya empezaron a ser muy grandes para lo pequeño que es este puerto. Pero luego de los años 60 se convirtió en un sitio muy famoso para venir a veranear, porque el sitio la verdad es que es bellísimo. El mejor plan aquí en Calella de Palafrugell es disfrutar de sus playas de aguas cristalinas, pero también les recomiendo que se pierdan por sus calles estrechas y empedradas llenas de casas blancas que están muy bonitas. They say time's got a good way of going right through the motions. I'm happier than ever, like I never thought forever was you. My skies are blue, dancing kind of weather back to
together like there wasn't meant to. Bueno, mis chamos, ahorita estoy en la playa de las Barcas, que es como la estampa más típica de acá de Calella de Palafrugell, porque está llena, mire, de barquitos de pescadores típicos, y se encuentran unas casas con arcos que son muy famosas de acá y que han aparecido en muchas pinturas. So much better without you, without you, without you. Happier without you, without you, without you. Happier without you. El mirador con las mejores vistas de Calella de Palafrugell es la Punta de las Burricairas, que tiene una vista preciosa de la ciudad ahí al fondo. Está muy lindo este sitio y también de unas playas muy lindas. Detrás de mí pueden ver la playa del Port Pelegrí, que es mi playa favorita de acá de Calella de Palafrugell, porque es que miren el color de esa agua allí, aunque hay bastante gente, pero la verdad es que el sitio está precioso. Mira, mis chamos, detrás de mí se encuentra la iglesia de Calella de Palafrugell, una iglesia que data del año de 1887 y aunque no es tan antigua, está muy bonita y espero que tengan la suerte de encontrarla abierta porque yo la encontré cerrada. Bueno, mis chavos, vamos a comer a un restaurante que se llama Puerto Limón. Está muy cerquita de la playa y tiene, miren, una espectacular vista al mar. Y nada, vamos a ver qué tal está la comida por acá. Oigan, de entrante nos pedimos un tartar de salmón con mango que se ve que está muy bueno. ¿Está bueno, Karina? No sale. Y ahora sí. Aparentemente sí está muy bueno. Bueno, mis chamos, ya me llegó la paella que se ve brutal y vamos a intentar comernos esto porque además tienen los langostinos que nunca consigo comerme porque son súper complicados para abrir, pero seguramente vamos a disfrutar. Bueno, mis chamos, ya terminamos de almorzar y la verdad es que la comida estuvo espectacular. Gastamos un poquito, más o menos. Pero bueno, tampoco es una cosa impagable y estuvo muy buena con vista al mar. Y tengan mucho cuidado con el sol porque la verdad es que no hay tanta sombra y pega bastante en verano. Miren, mi hermana se hizo un bronceado portugués que es que te da negra por pedacitos, I'll stay persistent. You need that distance, yeah. But with love like this, we cannot miss each other. Yeah. Please don't play no games with me. Just hit me up on my line, yeah. But there's one thing. Si siguen el camino de ronda por aproximadamente unos 15 minutos pueden llegar hasta Jan-Frank, que es una urbanización perteneciente también a Calella de Palafrugell. Y esta fue construida a principios del siglo XX, finales del siglo XIX. Y realmente, bueno, es mucho más moderna, pero tiene una playa muy bonita. Miren, mis chavos, ya detrás de mí pueden ver Jan-Frank, que es esa playa preciosa que está detrás de mí con aguas verdaderamente cristalinas. Así que aquí es donde vamos a aprovechar para darnos un baño en el Mediterráneo.
You put yourself way above me, yeah, yeah. But there's one thing you need to know. My heart just wants to see you grow, yeah. You know that I need you so, yeah. You're best for me, I know, yeah. You can run. Oye, me llamo, ya estoy en la playa de Jean-Franck, que está preciosa. La arena está como con piedritas, pero la verdad está bastante amplia. El agua está clarita, pero hay bastante gente, así que nos vamos a ir un poquito hacia las rocas, que el agua se ve más clarita aún y además hay un poquito de sombra porque no hay nada de sombra acá. I promise you can call on me. Ahí va, recuperando lo que es de ella, no joda. A mí ni el mar me quita lo que es mío. I promise you can call on me. Oye, mi chamo, la verdad es que me encantó Jean-Franck, está muy bonito y nada, nos vamos a tomar algo y ya nos devolvemos para Barcelona. Y desde el mismo sitio desde donde empecé este video quiero despedir este paseo por la preciosa localidad de Calella de Palafrugell. Coméntenme qué tal les ha parecido y nos vemos en un próximo destino. Chao, mis chamos. I promise you can call on me.